kina na veidredrevaki. Au sa moli turaga tale toka na veiqaravi. E qo sa mo digitaki. Keirau sa vakabula tu na vei kemuni kece sara na veiwekani dou nanamaki voli mai. Right. Ena veibogi kece sara ni Moniti, Vukelulu kei na Vakaraubuka. Dina sara. Ia. Bula vinaka sa mo turaga tani. Bula vinaka. Au raica ni o dau tani mai na nomu raici iko, kedaru sota ga na yakavi nikua, au raica dua na ka na mamarau. A tarai iko. Io, maleka na gade toka e. Baleta ni a message taki mai, e? A? Baleta ni a message taki mai. Ia keirau sa vakabula tu na vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Right. Vakatalega kina vakabibi vei kemuni kece na veiwekani dau sema toka mai ena live stream ni Viti FM. Qori. Ena veiyasa ni vuravura cava ga ni dau vata voli mai kina qori. Ena bogi vinaka edaidai. E, qai vakacava nomudou lai soso yaqona na siga Vakaraubuka? I vale. A nomudou lai soso yaqona dua na vanua? Io, a sure tiko to Abu, mo drau lai gunu yaqona ni wasawasa. Oi. Io. O koya tukuna vei iko? Oti ga na kava berele, a tukuna o koya ni drau message taki tiko. Mani, a tukuna, o koya tukuna vei iko? A? Tukuna vei iko? Tukuna o koya, message taki sa muti me keirau mai gunu yaqona. E sega sara ni message vei au ka qori. Ke message vei au, au gole sara. Keitou lai gunu yaqona. Io, io. Oi, dou lai ki, keitou lai gunu yaqona sara tu i Navusai, keitou qai maca ga. Sa voleka tu na rua. Oi, nomu sa voleka na vitu. Ia vakabula tu na vei turaga tamu Abo, a vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Ia. Vakatalega kina vei kemuni kece sara na veiwekani. Right. Ni sa dau vata voli mai qoka ena nomuni sala ni kaburaki ena Viti FM ena kena waraki tiko na nodaru botiboti na italanoa lasa, na veiwali, na veisamei ena bogi vinaka edaidai. Vakabula tu na vei Tevita Ranabosea. Oh. Isa, Tex, bula sia. Sosateki, vinaka bogi lima. Io, vinaka sema sara tiko mai Gisborne, New Zealand, vinaka tale ena bogi vinaka edaidai. Na vakabula tale vei kemuni kece tale ga na wekada, Mita Signa, mai na vanua levu Switzerland. Na Siga Tabu oto, mesu mo Mita Signa. Io. Vakaraitaka tu qo, sa dede qo, au sa sini join tiko yani na MV Bogi Keku. Io. Io, baleta au sa veicalati noqu time ni yadra bogi. Sa dina. Io. Koya au sa dau calata kina na Bogi Keku, au sa dau donuya tiko ga o yau na caucau ni bogi. Io. Sa dina. Io. Lewe ni Toga, Esa Roko Ranimo, bula vinaka marama tau, vakanuinui vinaka tu yani na bogi vinaka edaidai, e? Kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua, ena Viti FM, e kamica, qai kaci. Ia ni sa kidavaki tu na yawa ni botiboti, na veitalanoa lasa, na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki, ena bogi vinaka nikua, ni toka na veiqaravi, Samu turaga tani qo. E qo Samu digitaki. Vakabula tiko yani vei kemuni Samu digitaki. Io, vakabula tiko yani vei kemuni kece na wekada, Samu turaga tani, bula vinaka, vakabula tiko yani vei Laite Eni Esther. Io. Ara na yadra vakanuinui vinaka tale ena bogi vinaka nikua. Vei Lewe ni Toga, Esa Roko Ranimo, bula vinaka marama tau, Sosateki, bogi lima. Io. Cola vinaka na sema tiko mai Gisborne, New Zealand. Vakanuinui vinaka tale ena bogi vinaka nikua. Mai na yasana 14 ni noda vanua. Ni bula vinaka tale ga, na vakabula tale vei kemuni kece tale ga na wekada. Ni dau vata voli mai vale. E, Samu, ira mada na soso yaqona tu. E, vei kemuni kece sara na, ena veiba kece sara ni soso yaqona. Ena noda vanua e Viti, vakatalega kina mai vanua tani. Ni bula vinaka, vakasosoko tiko. Io. Baleta na siga ni mataka na siga ni cakacaka, e? Right. Ina loma ni LT3316 vei Seci Red Hill, bula vinaka. Vakatalega kina vei kemuni kece sara na draiva ni taxi. Ni veivakaleci tiko ena noda vanua. Right. Vakatalega kina mai vanua tani. Qori. Ena bogi vinaka edaidai. Dina sara. Boti mada e dua. Ia, vei kemuni wekani qo, dua ga na cauravou. Yaca ni gone qo David. Ha? Yaca ni gone qo David. O David ga qori na draiva ni minibus. Qori sara ga. Minibus. Io. Gone, yaca ni gone, gone qo. Da na raici koya ga, e gone ni ra. Da na raici koya ga, da na nanuma de gone China. Sega na uluna, io, vata kei na kena irairai. Io. Ni taubale tu vaqo, da dau raici koya yani. Io. Da dau kila leca sara ga. O na nanuma de gone China se nanuma de gone Rabi. Ni dau taubale tu. O, e so vei keda ni dau taubale tu vaqo, dau tega tu vaqo na ligana, e? Io. Io, o koya ni tega, ni taubale tu, tega tu na yavana. E, lako sobu tu na dakuna. Io, io. Gone qo dau nona cakacaka tiko na macamaca tiko vakamataka lailai. Sa dina. Io. A dau nona cakacaka tiko na gunugunu yaqona. Dua na kena bogi ya. Io. Gunu yaqona toka qo qai lako bera tu mai o koya. Suka tu mai o koya sa oti na 10 na bogi. Sa dina. Lako mai o koya qai rai ni vaqo qo qai levu vica toka na kena pauta dabe tu na vanua ni gunu yaqona. Dua na ka na madua qo dau blush, e. Dau madua lotu. Sa rauta, e vinakata lotu na gunu yaqona kei ira na yalewa. Sega, sa rauta ga me madua lotu tiko. Io. Baleta na noda taubale e tega tu mada ga na yavana. A lako tu na gunu yaqona, sa vakarafutaki rawa ga na lata ga ni rogorogo tiko. Sa dina. Io. Vosa mai dua vei iratou na nona friends, a yacana o Samu. Io. Oi. O, vakalosi tiko va, oi dua na yaqona. Io. Io, tiko lo na qai soba kei ira na matamu. Vosa tiko na vosavosa. Sa dina, sa dina. Me ra rogoca tiko na yalewa, ira na yalewa, io, io, io. Sa vakalailai, ra, ma vosa tale ni voido. Oi. Io. O, ko mo volia tu mada na tavako. Io, na koya. Qori gona cani sega nomu cakacaka qori. Io. Sega tu ni dua na ilavo tu vei iko. Kemu qo. Io, qo, rogoca, rogoca, rogoca. Io. Sa tabaka sara ki. A rogo, a rogo, a rogo na yalewa sa Sega ni focus na taba talevoni, sa vakaraica, po, dua tagane vakadomobula. Io, io. Main boy, raica ko rauta kerekere tu na tagane. Ni sa kerekere mada ga nona kai. Io. Kerekere kai, o rawa ni vakalalai tu ga na mequ. Io. Sega, qai taki vakasinai tale no, vaka ga qo nona kai, iko mo sa kaci tau ga mai. Io, io. Sa vaka tiko nona draki ni gunu yaqona me dau vakarafarafa vuki tiko. Qai donumaka qo na gone qo, ko na gone ni COVID. Ko da vakatabui tiko kina na veitosoyaki. Oi! Io, qo na talanoa mai na gone ni COVID, e? Dau, au nanuma sa ni talanoa na mata sa oti. Io, mai, mai, mai. Io. Na gone ni COVID ya, io, ko talanoataki tiko na bogi. Io. Na gauna vakarafarafa tiko na qai dau talanoataka mai na talanoa qo. Io. Io, na gone ni COVID sa caka na qai ra lala qase kece ra gunu yaqona tu. Io. So na lala gone yalewa, ko na lala gone yalewa. Io. Qai talai koro tu na lala qase, oi. Sa oti tu qo na tavako. Io. Iko rawa ni cici lai voli tavako mai. Vei raica ko dre ratou na yalewa, ratou sa vakaraici koya mai, sega, io, mo na kila ratou na yalewa, qo si dau rerevaki ira na ovisa. Io. Main boy o Devu, tu cake. Mai. Qai cici ko, ca wadro ko na lako tu ko muri tu ga ni batini gaunisala drain. Io. Curu tu ko, tu bata ga na ko loma ni drain. Vakadua lako li tukituki lo. Se duri sara tu ga matai ni sitoa sa raica sa na ratou na ovisa. Oi! Mai! Odo! Sa kila tu ko sa gone ni sa curfew. Curfew qo, cava cakava tu keri matai ni sitoa. Io. Tu varai no Devu, tamani lamu levu qai tarai koya. Tarai koya ratou na ovisa. Raica, o iko gone ga ni yasayasa qo. Io. O Devu. Io, tu ga i rama tauru ga na vasai. Oi. Iko sa kila na sitoa ni sa vica na kaloko. Io, kila iko raica na kaloko na mo lako mai. Io. Io, sa kaya, vasakasaka o koya. Io, na re. Vasara qo ratou na ovisa. Vodo, ni kosa na ko cakina. Io. E cava iko mai voli, tara dua vei ratou na ovisa. Sega saka, sa qai vakabulai kea o Devu, sega, mai voli Panadol. Io. E tale ko mai voli tavako. Io. Rai ratou na ovisa. Okay, mo rai tu ga ni kea mo voli kea na Panadol. Panadol na so ni tavako ya. Io. Qai voli taucoko kea o Devu na 10 na dola Panadol. Tawa rua taka, vakamucaki vei rau na ovisa. Vasoburi vinaka matai ni sobe no ko sa tavitu sa tobolen. Io. Ratou sa mamarau ratou na qase. Io. O, tamata yau sara ko vodo tani lo rau ovisa. Io. Ratou sa nanuma ratou na qase ni sa tatu me loma na tavako. Io. Nona dabe ga i ra. Io. Me te sa nanuma ratou me ratou kena tavako. Qai kidacala ratou na lailewa kena turaga qo, sa viritaka ratou na binibini Panadol. Tamata rere. E vinaka tavako. Io. Segai. Taroga mai na ovisa, au sa mani lasutaka vua niu lai voli Panadol. E na tukuna ni voli tavako, sega, na qai lai moce na seli. Tamata sa rerevaka na lai moce. Era daru italanoa sa na veiwali veisamai kei na veidredrevaki ena bogi vinaka nikua ena vuku ni Botiboti kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Kena ibalebale ya na italanoa dina se bai italanoa vakabulai wale ga o iko ena bogi vinaka nikua? Sega, na italanoa dina, na gone talanoataki e vakasamataka ni dro sara ga o Devu. Na reality, e? Io. Ena reality. Io. E vei kemuni na veiwekani, isa, kei Rewa, bula vinaka turaga Taua, Tavola Street mai Kinoya, dou bula vinaka. Isa, bula vinaka. Isa, pistol tu mai vaqo ko marama tau, pistol tu mai vaqo. Sa dina. Tamai na iqana, na gone vulavula, o, drau bula vinaka, Tavu, se mutu kai ni qo mai Newcastle, vakanuinui vinaka tale na vuku ni qaravi tavi. Rosa sa manunu, bula vinaka. Io. Vinaka vakalevu sara. Rogoca mada, rogoca mada. Vacava mada iko ke ko sa tarogi tiko vei ratou na ovisa, cava o cakava tiko? Io. Na gone ni curfew. Au tukuna ga vakadonu. Au mai voli e dua na tavako. Au taubale ga mai vaqo. Ia ke sa na kai mo sa lai moce? Io, au sa lai moce. Au sa na moce. Au sa na moce. Io, rogoca, rogoca, me vaka da tiko na noda veiwali. Au raici dua na gone yalewa ni sema toka mai qoka ena live ena bogi nikua. Io. Au vakasamataka lesu sara na gone yalewa qoka. Io. E dau dabe toka o koya mai, e dau cakacaka tiko mai Makoi. Dua na siga keirau mani gole tale vata kei dua na tuakaqu. Io. Keirau qai sotavi koya sara, io o koya. Dua na valenikana tiko mai Makoi ka. O koya dau veikilai vinaka sara vata kei iratou na taukei ni valenikana, e? Ko na valenikana ga o raici kina? Ko na, io, ko ga mai Kinoya. Io, io. Oi. Io. Oti qai vaka me rai tu keirau. Io. Qai vaka me raqaraqataka sara o koya. Ni ratou veikilai vinaka kei Jiji, kei Jaja, i loma ni valenikana. Pa, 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 pa. Oi, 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 oi. Sema tu mai qo ko koya. Io. Oti sa mani kaya sara o koya. Ei, drau bula vinaka. Io. Drau bula vinaka na tavalequ. Vacava drau gunu ti? Ka sara, oi sa donu. Sa gole sara o koya, tukuna o koya vei Jiji. Io. Me biuta mai rua na biliti. Io. Vata kei na bajia. Oi. Na bajia. Me kena na ico ni ti na bajia. Io, io. Oti nona qai dabe ga vaqo ko na tuakaqu. Sa rai sara vaqo, sa rai ni vaqo o koya, sa raici kai, sa kauta mai na biliti. Rua na biliti lalai, e? Io. Sa vaqo o koya. Oi, take it back, take it back. Not small, not small. Large one, large one, large one. Extra large. Extra large me cala. Sa lai kau mai na large one. Sa mai biu. Oti ya sa qai rai tu tale tu ko tuakaqu qo. Sa raici rau na i Jiji tale qo. Io. Ni sa lai kauta mai na bajia. Ei, Nobadia, Nobadia. Nobadia. Io, o na tavale keirau qo ka. Io. O koya e duru tu mata ni sitoa i tuba. E se bera ni curu mai loma. Oi. Io. Koya wele tale tu na talanoa tale tu ka vata kei dua beka nona, kila dua beka nona ka makawa beka. Se dua na cava. Baleta rogoca na itoto ni vosa vei cauravou, e? Oti sa baci, hey, kauta mai o koya na badia. Not badia. Not badia. Go back. Oi. Bring one chicken curry. Same of chicken curry. Lako o koya, kauta mai dua na same chicken curry. Sa qai rubiliti. A qai tukuna o koya me vasileita o koya na chicken curry. Qai rai tu mai, o qai rai mai na katuba na iloilo, neirau tavale qo. Sa raica o koya ni rua na biliti lelevu. Kei dua na chicken curry, sa cala sara ga na ka qo. Sa tara mai o koya, o koya toka mai tuba, sa lako mai loma. O cei sauma? O cei sauma? Na mata na cudrucudru, e? O cei sauma? Kaya mai toka qo ya. O iko. Vuka mai na vosavosa. E vakabula tani kina vei tavale qo ka, o Rosa ma. Sega, eda raica tiko ni ka na bula ni vakateqeteqe tu vei so, e? Io, ia, raica, raica, vosota iko, tamata, vosota iko, e? Sega, io, so. E vinaka vakalevu sara vei keda kece na veiwekani ni sema tiko mai ena bogi nikua. Vei Rosa Manunu, kei Aca Ratuva, vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Rogoca vei kemuni kece na sema tiko mai. Kevaka ni o qai gadreva na italanoa dina me baleta na kana kari, ni qai message-taki Rosa Manunu. O koya sarasara tiko mai qori, o koya komenta tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Eda na botiboti tale ga ena bogi vinaka nikua, ni qai vakacava vinaka, ni qai sema ena Viti FM 92.2 FM, ena vuku ni nodaru vakasavui ba. Vinaka vakalevu sara Punjas, proud sponsors of Fijian Drua, ena vuku ni nomu veitokoni.